Acik. Ambo cari Acik payah. Ambo telepon payah. Jadi, ko ambo ado apo mulo ko sado, Cik. Lapangan golf yang di ateh tu, Cik. Kan tu awak punyo sado kini tu. Iyo, iyo. Lah awak mangelola sado kini, Cik. Iyo. Jadi disaran bak Cik sado, kok ado urang main tu silakan lah bakato. Bak pandai-pandai Acik lah. Iyo, kelola ko baa ko ndo? Iyo, bak kato nan tadi. Oh. Bak Acik mangelola. Oh, gitu. Iyo. Oke lah kalau gitu. Iyo. Kalau ado sian nan main ko, kan pandai-pandai tu nah. Ah, pandai-pandai Cik. Iyo. Oke lah. Bak Cik wak nan tadi mah. Iyo, iyo, iyo. Ah, lah. Alah, awak tapiliah untuak turnamen golf ko ah. Mangikuti Porprov ko ah, namonyo Porprov. Tu paralu palatih sia, kalau nan malatih, nan bagi wawasan untuak main golf ko, awak main sajo pandai, baa caro-caro tak pandai. Sia kalau dicari sia, kalau palatih tu. Cubolah ambo tanyo-tanyo lu. Baa caro lah beko. Hai. Nah, kama, Cek? Pi awak tautus lo untuak turnamen golf. Mancari palatih, sia rancak palatih. Acik dari ma ka? Ah, onde ko kabatulan bana, Cek. Ambo kini kalanyo sarah lapang golf tu urang ni. Lapang golf di ateh? Ya. Awak Macik kini? Oh ya, ambo Macik. Sia palatih nan rancak? Kalau palatih mah Ipin. Palatih golf? Iyo, Mak Ipin santiang ajo. Main golf anu ko ah? Iyo, Mak Ipin. Inyo pandai? Inyo santiang. Malatih, malatih? Iyo, malatih santiang. Aco-aco lah. Inyo bana? Ya Allah, ya Tuhan. Iko ya. Aco lah ambo tamui ko, baa caro-caro, baa alun mangarati caro main. Ya, kalau masalah lapang golf, ragu lah, Cek. Ah, tu baa di ma nyo? Ah, nah itu dah, bia den mantang lecet ka Mak Ipin. Anu sabananyo den ingin lo ko mah. Ingin lo nak main golf baa caro itu. Baa caro ya awak manguasai lapang golf. Ka tampek inyo sajolah. Iyolah, tantangan. Oh, Cik mah. Ko Mak Ipin, mancari Mak Ipin bana ko ah. Oh. Pak. Sia, Pak? Iyo, ko kawan mah sia ko? Ka rumah ampek palatih tu lah, Pak. Iko inyo Mak Ipin ko nan palatih ko. Palatih golf? Iyo, palatih golf. Dari Mak Ipin. Apak ko? Iyo. Mak Ipin namo, Mak Ipin. Kecek lah. Mak Ipin namo. Mak Ipin. Iyo, kenal lah, kenal. Ba kaba? Inyo ka balatih golf, kawan. Oh. Inyo kan ado lo acara pro apo lo ko namo ko? Pro, pro. Pro, pro kecek kan. Oh, jadi tapilih untuak utusan main golf. Iyo, iyo. Siko tampek. Oh, iyo ikuik pelatihan? Iyo, ikuik pelatihan. Mau pingpong, bola voli, bulu tangkis, lari cepat, lari lambek, siko tampek. Iyo, Pak, ko? Iyo. Oh. Jadi ambo ingin bana, ambo tapilih lo untuak pelatihan turnamen golf dari Porprov, Pak. Porprov. Porprov. Dari RT. Mak Ipin, Mak Ipin. Mak Ipin, Pak. Mak Ipin, Mak Ipin. Iya. Mak Ipin namo Apak ko. Mak Ipin, Mak Ipin. Tapilih lo ambo, Pak. Iya. Dari RT, RW atau camat? Provinsi. Provinsi, ya? Provinsi Riau. Provinsi Riau. Ya, awak tinggal Sumatera Barat. Ah, ya, betul lah. Nan biaso kalau setiap ado pelatihan, workshop siko, yo ADM pertamo. ADM ko a lo ko? Admin. Ah, admin. Biaso di ambo ingin maju, Pak. Iya. Golf ko ambo lo yang bisa nyo andal. Mak Ipin. Mak Ipin. Ambo lo bisa nyo andalan. Iya. Kiro-kiro bara biayanyo, Pak? Sakali pertemuan biasonyo kan 12 juta. Pertemuan? Iya, inyo beko nanti ado 19 kali pertemuan. Satiok yang kalua dari pelatihan siko ndak ado nan ndak. Bara kali pertemuan? 12 pertemuan. 19. 19. Nah, beko bara kali? Sakali pertemuan bara? Iyo, tanyolah, Mak Ipin. Sakali pertemuan bara? 12 juta tu biasonyo. Karena biaso 12 juta. Ko golf mah. Iyo, golf. Kalau inyo sado pandai kan. Justru dek golf tu. 12 juta. Wak main golf ko di anu bana. Iyo, itu justrunyo. Nyo beda kalau pingpong ndak bara bana biayanyo, kalau bulu tangkis. 12 juta sakali pertemuan. Bara kali pertemuan wak tu, Pak? Beko 19. Ah, tagantuang bara ka diambiak. Bara kali ka diambiak beko. Baleh, ya. Bara kali diambiak? Murah nak. Yo, kalau ingin pandai lecet, baik. Murah tu mah. Baik. DP dulu. Yo, agiah lah saketek lo. Ya. Den iyo ndak iko iyo lecet samo baik. Den ndak ngerti. Ambo se lo. Yo, talang lah, kito bakawan mah. 12 juta sakali pertemuan mah. 19 kali pertemuan, ya. Ya. Yo, talang se lo lecet. Agiah se DP saketek lo. Agiah DP se lo. Jadi tando jadi se lah lupa. Tando jadi. Awak nak ingin juo golf ko. Ya. Apo untuak baduo sakali, Pak, ya? Nah, banyak. Untuak DP se dulu. Ya, doso dulu lah. Tadi yo main. Dek hobi bana. Ah, beko lah. Kiro-kiro kalanjutannyo baa, Pak? Ah, ya sudah workshop, beko ambo agiah nomor rekening, beko ditransfer sajo sudah transfer. Ah, nan anu ko bilo ko? Kini sakali. Ndak, nan magiah bacaro awak pelatihan ko, bacaro. Konyo kini. Oh, ini ko lah berlanjut. Oh, ko lah berlanjut, mah, ya. Ko ka ambo katarangan, ko. Oh, ka batarangan. Tadi kan ADM tu, ah. Ya, ya. Nah, nyo besoknyo bantuak lapek jo daun. Ya. Antaro ADM jo Iya, iya, workshop. Iya, iya. Kalau workshop sajo tampek ADM, beko mati beko. Iya, iya, iya. Taranglah lah, Pak. Bacaro main goloh ko ndak ngarati, ya. Pertamo, Pak, namo apak? Cik, Cik. Oh, Pak Cik. Awak? Lecet. Oh, Lecet, ya. Cik Lights itu kalau di kampuang, ya. Cik Light. Nan pertamo sakali, awak main golf ko harus ado badan. Harus ado badan, ya. Nan kaduo, harus ado tangan suok. Yo rancak pelatihan siko. Rancak, rancak. Ayo. Ambo nambah tak pertanyaan, Mipin. Iya. Kan badan ko. Iya. Bang, kita kecek ado badan kecek Mipin. Makonyo ambo agiah pamahaman. Tahu lah liau lai. Oh, iya. Ah, tadi lah, Mipin. Ambo malatih beko debat-debat beko. Iya. Iya. Oh, iya. Betul. Ya, jelas, jelas. Lah, ado badan, ado tangan, kemudian harus ado bola beko. Nah, harus ado bola. Bola, bola. Bola kasti. Oh, iyo, ya. Lah tinggi pengalaman Apak ko mah. Iya. Bola kasti, ya. Wak main golf rencana mah. Yo, golf. Iya, iya, iya. Untuk latihan bola kasti dulu. Oh. Alun langsung ka bola golf. Oh, iya, iya, iya. Oh, agak mamaki bunyi, Pak, ya? Siko sajo lah awak pelatihan. Ah, tadi kelanjutannyo, Pak. Ah, sudah. Ketiko awak mambae bola ko jua dibae. Kalau mambae bola tu beko harus pakai tungkek, Pak. Oh, tungkek, ya? Iya. Kalau lah ado tungkek bisa tangan, dikapa tangan, Pak. Oh, betul. Dikapa tangan beko diayun tu, Pak. Jo tangan dibae. Ah, jo tangan tu. Untuk dasar. Untuk dasar, Pak, ya. Oh, siko sajo lah pelatihan. Iya. Lah dikecek, awak ikut prof-prof mah. Iya. Perasaan siko lah latihan tu lah ampek kali, Pak, ngecek. Iya, nah, iya, iya. Mau awak giat. Oh, giat. Ah, keyakinan tu, ah. Lah, lah, Pak. Lah ampek kali sakali kah? Indak, lah mangecek ani tadi tu. Iya. Oh. Lah paham sampai situ, Pak? Lah, lah. Ado badan, ado bola, ado tungkek, ado kaki. Ado kaki, tangan. Tangan, tangan. Tangan, kaki kan ndak baa, ndak. Iya, iya, tangan, iya. Tapi tangan ko nan paralu. Ah, kelanjutannyo, Pak? Kelanjutannyo beko ka lapangan wak dulu. Oh, praktek? Ah, praktek dulu. Itu untuk pertemuan kini ko. Panah, kan iyo tu. Ah, ka lapangan wak. Ah, tapi lapangan dulu ado, lah sia kiro-kiro nan ado lapangan golf ko nan? Ado nan ado lapangan golf. Ado? Ado. Ah. Lah. Langsung sakali. Lah. Oke. Itu latihan, ya? Hop, stop. Ah. Kau pai main golf? Iyo, main golf. Iko, iko Mang Penang. Ah, bah. Iko tando lapangan golf di siko. Itu ado lo iko ni sagalo macam. Iko asa masuk ka dalam, pembayaran tu 25 juta, Mang Penang. Buliah tulak ansua? Oh, ndak bisa. Kami main golf. Iyo, main golf. Main golf ko harus baik. Kalau indak, ndak bisa masuk. 25 juta? Iya, kalau indak, ndak bisa masuk. Lai ado pitih apak 25 juta tu, Pak? Ndak, nangkek tangan ndak takah pitih tu. Ndak. Ah, ya, kalau bentuk itu. Yang beko lo, yang 12 juta untuk pelatihan tadi, bah? Itu ajo nan ka dibaco lah itu, Pak. Itu kan untuk sekali pertemuan. Cari se pelatih yang lain, Pak.